Kä kuäär ɛn diɛn bi pass ɔ kɛ ruɔ̱n 2024 rɛy wec kä South Sudan. Tëëkɛ ti ŋuan ɛlɔ̱ŋ ti la̱t kɛ rɔ̱diɛn kɛ jɛ ruɔ̱n 2013 ɛmɛ. Kual gui̱ny ɣöö kɛ jɛn ruɔ̱n 2024, ɛŋu mi bi tuɔɔk, jɛn ɛn da̱a̱n dee kɔn guic kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ. Ɛŋa mi bi pass kɛ jɛ ruɔ̱n ɛn bee, ruɔ̱n 2024, rɛy wec kä South Sudan, ɛŋa bia kuäärɔ mi bi naath bikɛ ruac kɛ jɛn gua̱a̱th ɛn bee. Mi ji̱ ram mi ji̱ di̱t kä jɛn channel ɛmɛ, nhɔakä jɛ lo̱ŋ ɛn ɣöö ji̱n derɛ cuɔ̱ŋ kɛ Nuer Online TV kɛɛl. Kä ji̱n ba der subscribe kɛ ɣöö dee ruacni kɔn tin nööŋ kɛ kä Nuer Online TV, dee kɛn kulɛ mal a cup gua̱n thi̱n kɔn go̱r kɛn kɛ dee kɛ wä thi̱n. Ɛn mɛn banɛ guic kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ, ɛ cär kiɛ kɛ tin kɔn go̱r kɛn ɣöö dee guic. Ce̱tkɛ mɛn ŋa̱ckɛ jɛn ɣöö tëëkɛ ti ci gua̱c nikɛ gua̱a̱th ëëdan, nikɛ ruɔ̱n 2013, ëë ci ko̱r tuɔɔk jɛ rɛy wec kä South Sudan. Ɛ duɔ̱ɔ̱p ɛn diɛn, kiɛ ŋa bi pass ɔ kɛ gua̱a̱th ɛn bee ti kɔn kɛ thiecni da̱ŋ rɛw, ɛn thiec ɛn nhiam, dee ra ɣöö ŋa mi bi pass. Kä kɛ ruɔ̱n 2013 ëëdan ëë ci wee mëë ci ko̱r mëë cɛ tuɔɔk jɛ rɛy wec kä South Sudan, ca nɛy ti cuɔp kɛ ki̱ni ti kur da̱ŋ ŋuan ca kɛ näk ɛ wä nhiam. Kä kɛ ŋa̱ni kɛ tëë kɔn ëë tuɔɔk kɛ ko̱r ɛn nɔmɔ ɛ kɛl mi go̱r ɣöö dee jɛ guic ɛ ŋot ɛ kɛn ruɔ̱n ɛmi ɛ kɛn ɛ dee ben ruɔ̱n 2024. Dee naar kulɛ thiec ɛn ɣöö kɛ guic ɛnan guic kɛ, ɛŋa mi guic kɛn ɣöö bi South Sudan bi jɛ ruac kɛ ruɔ̱n ɛn bee, kä mi guic kɔn tin kɔn ɛ rɔ̱diɛn la̱t bä, kä mi wä Salva Kiir wee wä pass, ɛ cɛ Riek Machar Teny, ɛ cɛ jɛ däk kɛ kueny gui̱i̱ni kɛ ruɔ̱n ɛn bee, bi SPLM-IO bɛ ko̱r bɛ jɛ tok kiɛ cɛ bɛ tok. Kä mi wä SPLM-IO, mi wee wä pass, ɛ bi Salva Kiir Mayardit ɛ bɛ pel, Salva Kiir Mayardit jɛn, bɛ ko̱r bɛ jɛ tok kiɛ cɛ bɛ tok. Kɛn rɛw wä ti, kɛ rɛw ti buɔ̱m buɔ̱m ti go̱r guic kɛ jɛn gua̱a̱th ɛn bee. Mi guic kɔn mëë ci tuɔɔk kɛ ruɔ̱n 2013, mi ci ri̱w nɛn ti ŋuan lɔ̱ŋ cikɛ li̱w thi̱n, kɛ kui̱ kuäärä kiɛ kɛ go̱r kä dɔ̱ŋ dee naath dee kɛn kua̱r ɛ wec kä South Sudan, kä cɛ ŋot bä, cäŋ ni mëë ca nɛy ti ŋuan ca kɛ näk, cu na ŋot bä wuni na kä ba kueny gui̱ni ba jɛ la̱t kiɛ ba kua̱r ba kɛ kuany rɛy wec kä South Sudan. Kä mi guic kɛ jɛ, bɛ tuɔɔk ɛn ɛmɛ ɛn ɣöö bi kueny gui̱ni mɛn da̱a̱n ba la̱th lät rɛy wec kä South Sudan, kɛ ruɔ̱n ɛn bee, bɛ wä kɛ guäthdɛ, kiɛ bɛ tekɛ rik ti bi rɔ̱diɛn la̱t, kɛ ruɔ̱n ɛn bee mi mɔ ruɔ̱n 2024. Kä ji̱n ɛn tämɛ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ mi gui̱ci tin kɔn la̱t kɛ rɔ̱diɛn rɛy wec kä South Sudan kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ, kɛ cieŋ ti nyuɔ̱n ɣöö bi mal bɛ ti thi̱n wala ci mal, cɛ bi ti thi̱n. Kä thiecɛ dɔ̱diɛn bä kä nath tin kɔn la guiec kä Nuer Online TV, dee naar a thiec inɛnɛ ɛn dee jɛn cual kä Unified Force. Jɛn, bɛ wec South Sudan bɛ jɛ luäŋ, kɛ mi gaŋ jɛ kɛ ruɔ̱n 2024 ɛn bee. Kä mi tëëkɛ ko̱r mi ci tuɔɔk ɛ kui̱c ɛndiɛn bikɛ wä thi̱n ɔ bikɛ rɔ̱diɛn da̱a̱k kiɛ cikɛ rɔ̱diɛn bä da̱a̱k. Kä kɛn ɛ ca̱r mi tëëdi ca kɛ ŋi̱i̱c kɛ jɛ mɔ kä kɛ ŋa̱a̱n ŋi̱i̱c kä mɔ. Kä nɛy ti ŋi̱eec kɛ kɛ, kɛ naath ti mɔ, thilɛ kɛ tet ko̱r ëëdan ci tuɔɔk kɛ ruɔ̱n 2013. Mɛ nyuɔth ɣöö kɛn, kɛ National Army kiɛ ëë dee, South Sudan, mi guic ni South Sudan, ɛ ci kɛn cuŋ kɛɛl, kɛ buɔ̱n, kiɛ, kɛ pa̱a̱t da̱ŋ diɔ̱k tin kɔn te rɛy wec kä South Sudan. Kɛ pa̱a̱t tin kɔn ŋa̱c kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ jɛn SPLM-IO kɛ SPLM-IG kɛ SSOA. Pa̱a̱t ni kɔ̱kiɛn tɔ̱ ŋotdɛ ka̱n kɛn ŋa̱c, mi tekɛ thi̱n kä tekɛ thi̱n. Duŋni ɣöö min di̱t ni jɛn ɛn mɛny puɔ̱ny kiɛ mɛn naan go̱rkɛ ba liŋ. Ɣöö kɛn kua̱r da̱ŋ rɛw, ɛn, kuäärdan la kuäär nhiam Salva Kiir Mayardit, kɛn ramɔdan la, Vice President di Doctor Riek Machar Teny Dhurgon. Kɛn kua̱r da̱ŋ rɛw ti, kɛn kua̱r da̱ŋ rɛw ti kɔn ɛn ba tëër kɛ gua̱a̱th ɛn bee kiɛ tëë kɛ kua̱r kɔ̱kiɛn ti bi rɔ̱diɛn cuŋ. Kä mi cär kɔn kɛ tin kɔn ca gɔ̱r kɛ kui̱ kumɛ kä SPLM, mɛn luni ɣöö ɛ kumɛ South Sudan ɛ kulɛ ben dɔɔr, mi ba South Sudan mi ba jɛ kulɛ jek. Kɛn ti kɛn kɛ policy mi ci kɛn yath piny kɛ gua̱a̱th ëëdan ɛn ɣöö mi ci ram kɛl mi cɛ jiɛɛn ce̱tkɛ mëëdan mëë ci kuäär in di̱t ni jɛn ni Gäräŋ mëë ci yiëëdɛ mëë cɛ jiɛɛn mëë cɛ pɛn kɛ rɛy nhial. Ɛn jɛn, mi ci ram mëë cɛ jiɛɛn tëëkɛ ram radɔ̱diɛn mi ca guic ɛn ɣöö bia wä guäthdɛ. Ce̱tkɛ ɣöö tɛmɛ mi ci Salva Kiir Mayardit cɛ jiɛɛn ɛŋa mi dee guäthdɛ kiɛ mi ci Riek Machar mi cɛ jiɛɛn ɛŋa mi dee gua̱a̱r Riek Machar. Ti kɛn kɛ policy kiɛ kɛ ŋuɔ̱t ti kɛn kɛ yan piny. Kɛ ŋa̱cɛ jɛ ɛn ɣöö, tëëkɛ nath ti ŋuan ti ca guic ɛn ɣöö ɛ kɛ nath ti kɔn, kiɛ nath ti kɔn tëë ji̱ kɛ South Sudan, mi nyuuth ni ɣöö ca bi bam ni jɛ kɛ ŋa̱a̱ni bia kua̱r rɛy wec kä South Sudan. Kɛn nɛy tɔ̱ tekɛ thi̱n ɛ tämɛ tekɛ policy kiɛ mi ci kɛn ɛ yath piny kä ɛ cäŋ ci gat da̱ŋ rɛw ci ku pëël tekɛ raradiɛn mi guickɛ, mi ca ciötdɛ ca ŋäc ɛ tämɛ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ mi bo̱o̱k kuäärä kɛ gua̱a̱th ɛn bëë mi cɛ ku kɛn, kɛn Riek Machar Teny kɛn ɛ pass, kɛn Salva Kiir Mayardit kɛn ɛ pass, ŋa̱radiɛn guickɛ mɔ mi dia̱a̱ kuäär rɛy wec kä South Sudan kɛ ruɔ̱n 2024 ɛn bëë. Kä mi lo̱kɛ jɛ ɛn ɣöö bi naaw rɛy ko̱r kɛ gua̱a̱th ɛn bëë mi cɛ ku kɛn ɛn ɣöö nɛnɛ. Ci Kiir Mayardit dɔ̱ŋ derɛ ko̱r derɛ jɛ tuɔɔk mi cɛ fail. Kä dɔ̱ŋ dee Dak Riek Machar Teny derɛ ko̱r derɛ jɛ tuɔɔk mi cɛ fail. Kɛn gat da̱ŋ rɛw mi wä ram kɛl wä fail thil ko̱r bi tuɔɔk. Kiɛ mi wä ram kɛl wä pass thil ko̱r bi tuɔɔk. Kɛ option diɛn kiɛ ɛŋa la car ɛn tämɛ rɛy wec kä South Sudan mi guic kɛ South Sudanese ni diaal ɛn ɣöö bia kuäär kɛ ruɔ̱n 2024 ɛn bëë. Ci na bi nyɔk loc kä civil war kiɛ ko̱r, mi ce̱tkɛ mëëdan ci tuɔɔk kɛ ruɔ̱n 2013. Car mi dee kam yɛ ɛn ɣöö dee yɛn min guic ɛ duɔ̱ɔ̱pädiɛn, dee naw kɛ jɛ mɔ kiɛ ŋu mi lɛ rɔɔdɛ rɛy wec kä South Sudan kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ. Ban lɛni jɛ nyɔk kɛ kɔr gua̱a̱th ɛ bëë, ban wä kä break. Bye bye. Kumɛ dee mi wee wec, thilɛ ram bi cuc thi̱n, thilɛ gat mi bi cuc thi̱n, thilɛ mɛ ti bi lony thi̱n. Kumɛ dee mi wee wec, thilɛ ram bi cuc thi̱n, thilɛ gat mi bi cuc thi̱n, thilɛ mɛ ti bi lony thi̱n. Kumɛ dee mi wee wec, thilɛ ram bi cuc thi̱n, thilɛ thi̱n. Kumɛ dee mi wee wec, thilɛ ram bi cuc thi̱n, thilɛ gat mi bi cuc thi̱n, thilɛ mɛ ti bi lony thi̱n. Kumɛ dee mi wee wec, thilɛ ram bi cuc thi̱n, thilɛ gat mi bi cuc thi̱n, thilɛ mɛ ti bi lony thi̱n. Kumɛ dee mi wee wec, thilɛ ram bi cuc thi̱n, thilɛ thi̱n. Kumɛ dee mi wee wec, thilɛ ram bi cuc thi̱n, thilɛ gat mi bi cuc thi̱n, thilɛ mɛ ti bi lony thi̱n. Kumɛ dee mi wee wec, thilɛ ram bi cuc thi̱n, thilɛ gat mi bi cuc thi̱n, thilɛ mɛ ti bi lony thi̱n. Kumɛ dee mi wee wec, thilɛ ram bi cuc thi̱n, thilɛ Canɛ luny jɔk kɛ mal kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ dee nir nyɔk thom ni kä nath in kɔn liɛŋ kɛ ruacni kä Nuer Online TV kɛ jɛn cäŋ ɛ walɛ. Cä nhɔk ɛn ɣöö bɛ ruacni bɛ kɛ lat kɛ live, kɛ ɣöö go̱rɛ jɛ ɛn ɣöö dɔ̱ŋ tëëkɛ nath dee jɔw dee jɛ liŋ. Ɛn mɛ lat kɔnɛ, ɛŋa mi bia kuäär kɛ ruɔ̱n 2024. Ti kɔn kɛ thiec ti banɛ rɔ̱dan thiec kɛ kɛ kiɛ ɛn raan. Raan go̱o̱rɛ tëk. Dee thiec kula ɣöö nɛnɛ. Ɛŋa mi gɔaa mi thilɛ tetdɛ riɛm? Ɛ Doctor Riek Machar kiɛ ɛ Salva Kiir Mayardit? Dee raan rɔɔdɛ thiec inɔ kä ruaadɛ. Ɛŋa mi gɔaa mi thilɛ tetdɛ riɛm rɛy wec kä South Sudan? Gua̱a̱th ɛmɛ guic kɔn cär in kɔn in bi tuɔɔk kɛ ruɔ̱n 2024. Ɛn ɣöö ɛŋu mi bi rɔɔdɛ la̱a̱t? Bi ko̱r bɛ tuɔɔk kiɛ thilɛ ko̱r mi bi tuɔɔk? Ɛŋa kä kɛ kɛn nɛy da̱ŋ rɛw tin guic kɛn ɣöö kɛ gua̱n ni South Sudan ti guic kɛn ɣöö bi ruëc kɛ ruɔ̱n in bëë? Kä ɛ kɔm in diɛn tɛɛr kɛn ɛmɔ. Ɛ kɔm in rɛwdɛ kiɛ kɔm in kɛɛliɛn. Ɛ kɔm in diɔ̱ɔ̱dɛ wala kɔm in dhiecdiɛn. Dee raan rɔɔdɛ thiec kä ruaadɛ ni ɣöö ɛŋa mi thilɛ tetdɛ riɛm kä kɛn da̱ŋ rɛw Doctor Riek Machar Teny kɛnɛ Kiir Mayardit? Mi thiec na rɔɔdiɛn. Ce̱tkɛ mëë ca ŋa̱c ɛn ɣöö kɛ ruɔ̱n 2013 kɛ ko̱r ëëdan ci tuɔɔk rɛy wec kä South Sudan, cɛ nɛy ti ŋuan lo̱ŋ, cɛ kɛ näk. Kä cikɛ Nuɛɛr kä rɔɔdiɛn, kä cikɛ Ja̱a̱ŋ kä rɔ, kä cikɛ ji̱ Equatoria kä rɔɔdiɛn. Kiɛ cikɛ tɛ̈t kä rɔɔdiɛn. Kiɛ cikɛ do̱r diaal in kɔn te rɛy wec kä South Sudan ci li̱w kä rɔɔdiɛn. Ci nɛy ti ŋuan lo̱ŋ ci rimkiɛn cikɛ lo̱ny kɛ kui̱ ko̱r ëëdan ëë ci tuɔɔk kɛ ruɔ̱n 2013. Duŋni ɣöö nɛy ti ŋuan ɛ kɛn tëë ca guic ɣöö ci li̱w ɛ wa kɛ Nuääri, Kɛ kui̱ buɔ̱ŋ tin kɔn ca gɔ̱r kiɛ kɛ ruany tin kɔn ca lat ɛ ji̱ UN kiɛ UNMISS, nath tëë kɔn tëë kuɛn kɛ list kiɛ nɛy tëë kɔn tëë ca näk kɛ ruɔ̱n 2013. Kɛ jɛn kɛ kɛn kɔr run tëë kɔn tëë ci ko̱r cɛ te thi̱n. Li̱w na ni ciaŋ cu mɛn tɛmɛ ŋot li̱w na. Kä nath kɔn li̱w kɛ nath la ji̱ South Sudan. A duɔ̱ɔ̱pädiɛn dee naath dee kɛn kulɛ carɔ kä ɣöö thilɛ riɛm dɔ̱diɛn dee lɛn i̱ lo̱ny kɛ ruɔ̱n ɛn bëë mi mɔ ruɔ̱n 2024. Dee naath rɔ̱diɛn kɔn thiec ɛn ɣöö ɛŋa mi gɔaa mi thilɛ tetdɛ thilɛ jɛ riɛm. Ɛ Kiir kiɛ ɛ Doctor Riek Machar Teny. Kiɛ naath in kɔ̱kiɛn ɛn kɔn go̱r kɛ ɣöö bia kua̱r ɛ wec kä South Sudan. Ɛŋa mi lɔr tetdɛ mi thilɛ tetdɛ riɛm mi dee guic ɛn ɣöö jɛn bɛ South Sudan bɛ jɛ bo̱o̱th rɛy malä kɛ ruɔ̱n 2024. Ŋäc kɔn ɛ gua̱a̱n ɣöö ɛn South Sudan go̱r ɣöö dee jɛ la̱t kä go̱r ɣöö dee naath dee kɛ cieŋ rɛy, dee kɛ cieŋ ɛ mal. Mi guic kɔn ɛ rɛy wec kä South Sudan, Jubɛ tëëkɛ mal, ko jɛn ɛ wec mi ci naath rɔ̱diɛn liöm thi̱n. Duŋni ɣöö wi̱i̱ tin kɔn la state ni tin ku ji̱ wec kiɛ citizen ni kiɛ nɛy ti kɔn cieŋ lɔrä tin cia dec ni a jɛn gua̱a̱thdan ɛn ti lia̱a̱ tëë thi̱n. Ko la ji̱ siasin kiɛ politician la kɛn ɛ jiɛn rɛy wec kä Juba bikɛ ben kä wi̱i̱ tin kɔn ti pinydiɛn cɛ kɛ payamni wec jiɛn ɛ county ni bikɛ ben kä payamni bikɛ wä ni kä bumɛni. A jɛn gua̱a̱thdan ɛn lät kɛn politic ni kiɛn lät kɛn kɛ thi̱n. Kä mi yɛn guic yɛn ɛ kɛ ta̱a̱dan ɛn lät kɛn politic ni kiɛn kɛ jɛ. Ala politic ni kiɛn jiɛn kɛ ni kɛn gat da̱ŋ rɛw tin ti nhial kɛnɛ gat kɔ̱kiɛn kɔn tin te kä buɔ̱n tin kɔ̱kiɛn. Dee thiec kula wä nɛnɛ kɛn tetkiɛn lɔrkɛ thilɛ tetkiɛn riɛm. Dee kɛ cuɔ̱ŋ kɛ ruɔ̱n ɛn bëë kä ro̱ŋ kɛn ko̱o̱r dee kɛ kuany ko̱o̱r bi kɛn ɛ kua̱r ti bi South Sudan bi kɛn ɛ ruac kɛ ruɔ̱n ɛn bëë. Raan go̱o̱rɛ ca̱r cɛ gɔaa ɣöö tëë riɛm dee lɛn i̱ lo̱ny kɛ gua̱a̱th ɛn bëë. Ɛn thiec ɛn la kɔɔdan thiec kɛ jɛ ɛlɔ̱ŋ mɛn di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ kä ti diaal a ti mɛn go̱o̱r kɔn ɛlɔ̱ŋ ɣöö dee kɔn a ŋa̱c. Ɛ kuäär ɛn diɛn bi pa̱a̱th ɔ kɛ ruɔ̱n 2024. Kä kɛ ko̱r ëë ci tuɔɔk kɛ ruɔ̱n 2013 kɛ ŋuni ci ro̱diɛn la̱a̱t ɔ. Kä tuɔɔk ko̱r kɛ kui̱ ŋa kɛ ŋa tuɔɔk ko̱r ɔ. Kä ɛŋu mi ca la̱t kɛ kɛn kɔr run tëë kɔn tëë ci wä. Tëëkɛ mal mi ca go̱r bi ben dee wec mi dee naath dee kɛn ci kɛn ɛ li̱w kɛ jɛ. Raan go̱o̱rɛ ca̱r go̱o̱rɛ guiec kɛ duɔ̱ɔ̱pdan dee mal dee ben jɛ rɛy wec kä South Sudan kɛ ruɔ̱n 2024. Ŋa̱ckɛ jɛ ɛn ɣöö kɛ jɛn gua̱a̱th mɛn täämɛ ca Unified Force ca jɛ la̱th lät. La̱tkɛ jɛ lät kɛ ɣöö jɛn a bi kɛn wec bi kɛn ɛ gaŋ kɛ jɛn gua̱a̱th mɛ duŋni ɣöö South Sudan di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ. Wec South Sudan di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ kä nath kɔn ti rɛydɛ ŋuan kɛ ɛlɔ̱ŋ. Dee ka dee ni ti cuɔp kɛ di ti dee la̱th lät ɔ kɛ ɣöö bikɛ South Sudan bi kɛn ɛ naŋ rɛy malä kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ. Go̱rɛ cär ti gɔw. A go̱r jɛn ɣöö kɛn bakɛ yiëk moc kɛ te bikɛ naath bi kɛn gaŋ kɛ jɛ mi ca nhɔk ɛn ɣöö kɛ naath te ci rɔ̱diɛn rialikä kɛ ɣöö thilɛ kui̱ny bikɛ cuɔ̱ŋ thi̱n. Ci ja̱ŋ bi nhɔk ni ja̱ŋ kä ci nuäär cɛ bi nhɔk ni nuäär bi kɛn diaal yi̱k gaŋ ni South Sudan kä ɣöö kɛ naath te ca peace kä ɣöö bi kɛn ji̱ South Sudan. Duŋni ɣöö ɛn thiec in di̱t ni jɛ lo̱ŋ mɛn te nhiam ni ciaŋ ɛn ɣöö kɛn nɛy ti ɛ ŋa̱a̱n ŋi̱i̱c kä mɔ. Kɛ ji̱ SPLM-IO kɛnɛ SPLM mɛn ɛ piny Salva Kiir Mayardit kiɛ kɛ naath nööŋ ɛ wec dɔ̱diɛn kɛ ɣöö ɛn ŋi̱ethdiɛn ɛ ŋi̱eth ɛ mi̱th jäl kɛ kä mɔ. Ca ŋi̱ethdiɛn ca jɛ cuth kä duɔ̱ɔ̱p kɛ ɣöö ci kɛn bi cuɔ̱ŋ ɛ lo̱ bi raan ɛ cuɔ̱ŋ kä buɔ̱n ëëdan ëë jiɛn ɛ thi̱n kɛ ɣöö kɛn wa kuenyni kɛ kä buɔ̱n da̱ŋ diɔ̱k. SSOA, SPLM kɛ SPLM-IO ɛ kɛn guäth ɛ kɔn ɛ wa na wa kä kuany thi̱n. Ɛn kueny ca kuany kɛ derɛ nyoth ɣöö mi cɛ tekɛ duɔ̱ɔ̱r mi ci tuɔɔk dee ram mi wä dhɔriɛn kiɛ dee ram mi wä cuɔ̱ŋ kä pa̱a̱tdiɛn kiɛ kä buɔ̱ndiɛn. Kɛnɛ ti kɛ ti go̱o̱r thiecni bä kä naath diaal ɛn kɔn ti nhɔakä jɛ ɛn ɣöö dee South Sudan dee rɔ wä malä kiɛ thilɛ riɛm dee lɛn ɛ lo̱ny kɛ ruɔ̱n ɛn bëë. Ŋäc kɔn ɛn ciaŋ tëëkɛ ni ŋuan ca lat ɛlɔ̱ŋ ɛn ɣöö ɛn Unified Force ba jɛ la̱th lät baaŋ kiɛ ba jɛ la̱th lät lɔrä baaŋ. Kä mi kɔn guic kɔnɛ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ ri̱w nɛɛn ti ŋuan lo̱ŋ dee wec cu mɛn rɛk ti kɛn kɛ mec ti gaŋ kɛn ro̱diɛn, kä ji̱ kɛn mec ɛ tɔ̱ kɛ kui̱ ko̱r ëëdan ëë ci tuɔɔk. Mi nyuuth ɣöö täämɛ ŋotdɛ ɛ riɛk bäni ɣöö bi naath bi kɛn mi gua̱a̱ni jɛn bi kɛn ɛ la̱t. Ɛn i̱ mi ca mec tin kɔn ti tenikiɛn cakɛ kɛp ɛ kumɛ, Kɛ ɣöö dee mal derɛ kulɛ ben. Thiec ni ɣöö nɛnɛ, ci mal kɔn ben rɛy wec kä Juba. Kam kua̱r tin kɔn ti la ko̱r kulɛ wi̱i̱ a naŋ dee wi̱i̱ni. Tëë mal a ci tuɔɔk. Mi dee kulɛ guɔ̱ɔ̱r naath kɔn ti rɛy wec kiɛ ba mal ba jɛ tuɔɔk dee wec. Mal go̱r jɛ derɛ kɔn ben ni rɛy rɛ̈ɛ̈k. Ɛ thilɛ ti dee liŋ ɣöö pen kɛ ro̱o̱diɛn ŋuani ce̱tkɛ mɛn ŋa̱ckɛ jɛ ɣöö kä news ni tin kɔn la̱t kɛ ro̱o̱diɛn kä social media cu mɛn ni media ni kɔ̱kiɛn kä ɣöö ɛn SPLM-IO kɛnɛ SPLM tëëkɛ ti bel kɛ ro̱o̱diɛn kɛ jɛ kɛ kui̱ kä ɣöö di tëëkɛ ti ca lät lät kɛ luɔtdiɛn. Ti kɛn kɛ bo̱ŋ rɛy ti lät kɛn kɛ. Ti ca mi naan go̱o̱r kɛ di jɛ mal la̱th lät. La̱t kɛ delay mɛn kiɛ jak ŋuani kä jäny tin kɔn dee mal dee kɛn kulɛ nuɔ̱ŋ rɛy wec kä South Sudan. Kɛnɛ ti kɛn diaal. Kɛ dee nyuɔth ɣöö kɛ symptom ni kiɛ kɛ dup ti nyuɔth ɣöö ci mal cɛ dee wee gɔaa kɛ ruɔ̱n 2024 ɛn bee. Muɔ te ca kɛ exercise ɛn tämɛ kiɛ ca kɛ leth lät ɛn tämɛ a ba kɛ ŋi̱eec ɛn ɣöö dee na rin ŋi̱eec kɛ ciaŋ gɔy kɛ ruɔ̱n ɛn bee bɛ bɛc ɛlɔ̱ŋ. By election kiɛ kueny gui̱ni ba jɛ rik mi nyuuth ni ɣöö ba kueny gui̱ni ba jɛ ka̱n kiɛ ba jɛ mac kɛnɛ mɔ run bɛ ko̱r bɛ jɛ nöŋ. Mi la̱t kɛ election kä ba election kiɛ kueny gui̱ni ba jɛ wä kual nɔmɔ la ko̱r mi di̱i̱t la ja nöŋɛ. Kä gui̱kɛ jɛ bäni ti lo̱c nath ti kɛ rɛy kä ti jiäkni wunɛ lo̱c jiɛth lo̱c nath. Kɛ run tëë kɔn tëë ci wee tëë ci nɛy ti ŋuan ci yiëëkiɛn cikɛ tɛth niɛn kɛ jɛ. Kɛ jɛn gua̱th mi jɛn gua̱th dan dee kɔn cuɔ̱ŋ thi̱n, banɛ lɛni jiäk nyɔk kɛ kɔrɛ kä mi canɛ di̱i̱t mi canɛ yɛ liŋ. Kumɛ dee mi weer wec thilɛ gat mi bi cuc thi̱n kiɛ thilɛ gat mi bi wiee thi̱n. Kumɛ dee mi wee wec, thilɛ ram bi cuc thi̱n, thilɛ gat mi bi cuc thi̱n, thilɛ mɛ ti bi lony thi̱n. Kumɛ dee mi wee wec, thilɛ ram bi cuc thi̱n, thilɛ gat mi bi cuc thi̱n, thilɛ mɛ ti bi lony thi̱n. Kumɛ dee mi wee wec, thilɛ ram bi cuc thi̱n, thilɛ thi̱n. Kumɛ dee mi wee wec, thilɛ ram bi cuc thi̱n, thilɛ gat mi bi cuc thi̱n, thilɛ mɛ ti bi lony thi̱n. Kumɛ dee mi wee wec, thilɛ ram bi cuc thi̱n, thilɛ gat mi bi cuc thi̱n, thilɛ mɛ ti bi lony thi̱n. Kumɛ dee mi wee wec, thilɛ ram bi cuc thi̱n, thilɛ thi̱n. Kumɛ dee mi wee wec, thilɛ ram bi cuc thi̱n, thilɛ gat mi bi cuc thi̱n, thilɛ mɛ ti bi lony thi̱n. Kumɛ dee mi wee wec, thilɛ ram bi cuc thi̱n, thilɛ gat mi bi cuc thi̱n, thilɛ mɛ ti bi lony thi̱n. Kumɛ dee mi wee wec, thilɛ ram bi cuc thi̱n, thilɛ thi̱n. Kumɛ dee Canɛ luny jɔk kä mɛ lat kɔnɛ, biakä mal kä Nuer Online TV, kä jɛn gua̱a̱th mɛ dee nath in kɔn tin guɔ̱ɔ̱r kɛ Nuer Online TV. Dee yɛ thiec ɛn ɣöö kua subscribe lo̱ cuɔ̱ŋ a kɛɛl kɛ Nuer Online. Ko jɛn duɔ̱ɔ̱p dan ɛn bi channel ɛmɛ bɛ kulɛ wä nhiam kɛ jɛ. Ko go̱r kɔn ɣöö dee ruac tin kɔn tin ba lat kɛ kɛ thuŋ nɛn ti naath dee kɛn kula cup gua̱n tin kɔn go̱r kɔn kɛ dee kɛ wä thi̱n. Kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ dee raa luäk mi dee thop kɛ kui̱ run kä mɛn bee kiɛ ŋot kä ruɔ̱n 2024 ɛ ben. Ŋäc kɔn ɛn ɣöö tëëkɛ ti ŋuan ti ya̱r kɛ na ti la yiey na la ka bathkɛ. Kä mɛ nhiam, dee kɔn ŋa̱c ɣöö kɔaŋ ɛ kɛl mi yär na kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ. Ala kɔaŋ ɛ kɛl kä ŋuɛ̈tni mi dee ka̱p cuɔ̱ŋ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ ɛ ŋot kɛ naan ni wee kä ruɔ̱n 2024 ɛn bee. Ŋäc kɔn ɛn ɣöö kɛ Christmas ɛn gua̱th mɛn tämɛ, gua̱th Christmas kä mi ba Christmas ba jɛ lat kɛ jɛ. Kä la tëëk rik ti ŋuan tuɔɔk ɛlɔ̱ŋ. Ɛ la tuɔɔk ɛ rɛy Nuääri gua̱thni ti ŋuan ɛlɔ̱ŋ ɛn ɣöö mi ci Christmas cɛ tuɔɔk bɛ tekɛ rik ti la̱t kɛ rɔ̱diɛn. Kä ti la̱t kɛ rɔ̱diɛn nath in kɔn tin la rik tɔ̱tɔ̱ la ka tuɔɔk kɛ nath in kɔn ɛ mäth kɛ kɔaŋ kɛnɛ nath in kɔn ɛ mäth kɛ tap. Kɛnɛ ti